Inspired by nature for climate for our future pu athepi riponsi Range Forest Officer Dongkamukam Range atum pen chapatir piponsi Dongkamukam Forest IB along Ingdeng Phokebra kithom World Environment Day arani Mesen pen katalon dun Dongkamukam Range atum pen Ingdeng Phokebra kithom World Environment Day arani katalon pon along Jesemet pet Prek jam atheng piaklim ke AG aphan hamphang asong atum aphan tame theng piaklim ron pon bomsi theng piaklim pa e pon lo anparta Dongkamukam Range atum pen tame Dongkamukam rong sopi pen kedang lo Dongkamukam pen tumpreng ka cheleng asam mala atawar pi adi along setame prek jam theng piaklim ke e asai tame deng pon lo Halapu Ingdeng Phokebra kithom World Environment Day arani katalon pon thu ajai me kedeng ponalong klim somara tuma phan tame drawing competition pedoponsi drawing competition along kethek atuma phan ingwai pon pen nong elapen certificates tame bi bajer pon jangte pini labangso Ingdeng Phokebra kithom World Environment Day katalon pon amayalong upipi asai si kedeng pon ma lapen theng piaklim ko ansi ke pon ma lapen ko nat adim si ke sompon ma ranger bidyut pol rong hang pen pherangki atuma phan nang ke pachini dun alam the arjuponik tha nongne program se gedeng ko isi bangeda all mane school dak Dongkamukam along te boktara ke doang school depan ala hotel atas school ang bong pen non itu mang participate dalam school ke saya school baru la drawing competition ini dak Dongkamukam leading orang yang merel biasa usung sih ibi bango la isilo la pian laku pulang itu la tangdet la so orang tangdet na pilih itu aku la sadgang tu Dongkamukam ada itu asam mala tuar tu la ada tuar para website lo plantation of tribe and Ilitum methangalong ri methanga dimalong botor bokan mesen me et nangji pulote thengpi thengprang arong ke e pik nangji mate harche pik nangla lapen ilitum sitame thengpi thengprang kerai komji aphan abang phutin tame arpudo plasi thengpi thengprang aphan tame ilitum raikom bek nangji thengpi thengprang le harche pik lote ilitum along rialong botor bukan antamik misen verji kusi DFO Bikram rong pipen perangki atoma phan pachini pon lapen labangso Ingdeng Phokebra kithom World Environment Day katalon pon amai long WKADNF amai phu Daniel Inghi lapen claim rapid ari sangkho atum pen tami chitong dunsi Ingdeng Phokebra kithom World Environment Day katalon amen pen thing pia claim etun Dongkamukam pen Vicky Bay lapen Hamran pen Daniel Inghi Karbing Long Lai